Chaputala 12. Nefayi anawona masomphenya dziko lamalonjezano. Chilungamo, chisokonekero ndi kugwa kwa anthu okhala momwemo. Kubweranso kwa mwana wankhosa wa Mulungu pakati pawo. Komanso mmene akuphunzira ake khumi ndi awiri ndi atumwi khumi ndi awiri mmene adzaweluzile Israeli ndi nyumba yake ndi uchimo wa wonse amene adzakhalebe mkusakhulupirira. Izi zinachitika pakati pazaka 600 kufikira 592 BC, Yesu Khristu asanabadwe. Verse 1. Ndipo mngelo anati kwa ine, penya, ndipo ndinaona mbewu yanga ndi mbewu ya azibale anga. Koma nditapenyetsetsa ndinaona dziko la lonjezano, ndipo ndinaona khwimbi la anthu ochuluka ngati mchenga wa ku nyanja. Verse 2. Ndipo ndinaona khamu la anthulo likusonkhana pamodzi kuti limenye nkhondo wina ndi mnzake. Ndipo ndinamva za nkhondo yayikulu, kuphana koopsa komwe kunkachitika kudzera m'mikondo pakati pa anthu a mtundu wanga. Verse 3. Ndipo ndinaona mibado yambiri ikuphedwa kamba ka nkhondo imene inkachitika chifukwa cha kusagwirizana pakati pawo m'dzikolo. Ndipo ndinaonanso mizinda yosawerengeka. Verse 4. Ndipo ndinaona kamtambo kakuda m'dziko la lonjezano. Ndipo ndinaona kung'anima kwa mphezi ndi kumveka kwa zivomerezi ndi phokoso loopsa pa dziko lapansi. Ndipo ndinaonanso miyala yokhalako ndi mapiri akusungunuka ndi malo oti see apa dziko akusweka ndi mizinda yochuluka itamira. Ndipo ndinaona anthu ochuluka akupsa ndi moto ndi anthu ambiri akungogubuduzika pa dziko chifukwa cha zivomerezi zomwe zidali kugunda ndi mphamvu. Verse 5. Ndipo nditaona izi ndinaonanso mpweya wakuda ukudutsa pa dziko. Ndipo ndinaonanso unyinji wa anthu umene sudagwe pa nthawi ya chiweruziro cha Mulungu. Verse 6. Ndipo ndinaona mmwamba motseguka ndi mwana wankhosa wa Mulungu akutsika kuchoka kumwamba. Ndipo iye anabwera kudzadzionetsa yekha kwa iwo. Verse 7. Ndipo ndinaonanso ndi kuchitira umboni kuti Mzimu Woyera udagwa pa khumi ndi awiri ena, ndipo anadzozedwa ndi kupatulidwa iwo. Verse 8. Ndipo mngelo ananena ndi ine nati, khumi ndi awiri ndiwo akuphunzira a mwana wankhosa amene anasankhidwa kuti atumikire pa mbewu yako. Verse 9. Ndipo anati kwa ine, kodi ukuwakumbukira atumwi khumi ndi awiri a mwana wankhosa? Taona, iwowa adzaweruza mitundu khumi ndi iwiri ya Israeli. Choncho khumi ndi awiriwo ali otumikira a mbewu yako, ndipo mbewu yako idzaweruzidwa ndi iwo pakuti iwe ndiwe wa nyumba ya Israeli. Verse 10. Ndipo awa khumi ndi awiri ndiwo otumikira amene unawaona, ndipo adzaweruza mbewu yako. Ndipo iwo ali oyera kwamuyaya chifukwa cha chikhulupiriro chawo mwa mwana wankhosa wa Mulungu, ndi minjiro yawo ndi yotsukidwa ndi mwazi. Verse 11. Ndipo mngelo anati kwa ine, penya. Ndipo ndinapenya, ndinaona mibado itatu itapita mchiyero chomwecho, ndi minjiro yawo inali yoyera ngati kuyera kwa mwana wankhosa wa Mulungu. Ndipo mngelo anati kwa ine, zinachitika izi chifukwa cha chikhulupiriro chawo. Verse 12. Ndipo ine Nefayi ndinaona khamu la m'bado wachinayi ukudutsanso mchiyero. Verse 13. Ndipo ndinaonanso khwimbi la anthu ena likusonkhanitsidwa pamodzi. Verse 14. Ndipo mngelo anati kwa ine, ona ana a mbewu yako ndi ana a mbewu ya abale ako. Verse 15.
Ndipo nditapenya ndinaona anthu a mtundu wanga akusonkhana pamodzi mu unyinji wawo kuti alimbane ndi anthu a mitundu ya azibale anga, ndipo anasonkhanitsidwa kuti amenyane nkhondo. Verse 16. Ndipo mngelo anayankhula ndi ine nanena nati, taona kochokera madzi oyipa amene bambo ako adaona, inde angakhale mtsinje umene anayankhula za iwo, ndipo kuya kwake kofanana ndi malo aja otchedwa Hade. Verse 17. Ndipo anati kwa ine, mtambo wakuda wati madzi ukufanizira mayesero amene Satana amatseka nawo maso ndi kuwumitsa nawo mitima ya ana a anthu, ndi kuwatsogolera iwo mu njira zachitayiko, kumene chimaliziro chake chili chitayiko ndi chiwonongeko. Verse 18. Ndipo nyumba yayikulu yokhala ndi malo ambiri yomwe bambo ako adayiona ndi malingaliro opanda pake komanso kudzikonda kwa ana a anthu, koma chigwa chidzawagawanitsa iwo, inde angakhale mawu a chilungamo cha Mulungu wachikhalire, Mesiya amene ali mwana wankhosa wa Mulungu, amene Mzimu Woyera achitira umboni za iye kuyambira pachiyambi cha dziko lapansi kufikira nthawi ino kudzafika ku nthawi zosatha. Verse 19. Mmene mngeloyo amalankhula izi, ine ndinaona kuti ana a mbewu ya azibale anga adayenera kuyima ndithu kuti amenye nkhondo ndi ana a mbewu yanga, malinga ndi zonenedwa ndi mngeloyo, makamaka chifukwa cha mwano wa ana a mbewu yanga, komanso ndi mayesero a Satana. Ndipo ndinaona kuti ana a mbewu yanga akugonjetsedwa ndi ana a mbewu ya abale anga. Verse 20. Ndipo zitatha izi ndinaona anthu a mbewu ya azibale anga amene adagonjetsa anthu a mbewu yanga akupita mu unyinji wawo, kuyenda kudutsa pa nkhope ya pa dziko. Verse 21. Ndipo ndinaona akusonkhana pamodzi mu unyinji, ndipo ndinaona ndi kumva zambiri za nkhondo pakati pawo. Ndi mkati mwa nkhondo ndi mbiri za nkhondo ndinaona mibado yambiri ikupita. Verse 22. Ndipo mngelo anati kwa ine, taona, onsewa adzakhalira chifukwa cha kusakhulupirira kwawo. Verse 23. Ndipo zitatha izi ndinaona kuti anthu amene adakhalira kusakhulupirika kwawo aja adasanduka chimdima choopsa cha anthu onyansa amene adzakhala ndi ulesi komanso akhalidwe loyipa kwambiri.